il carretto siciliano in Rocco di Bilancio, qua, avanzo. Pasqualino, Oriente Espresso, comunicante per Marsigliese Molla, Pasquale, ascolti Marsigliese, Pasqualino, Oriente Espresso, di Charlie Tango, Isola di Sicilia, uomo con gli occhiali e il pizzetto sulle labbra. Pasquale, Oriente Express ti saluta e ti cordializza Paolo, cambio e per capa. Pasquale. Pasquale. 49, sentite Carminuccio Pantera in città di Comiso, cambio. Pantera, sento un carretto siciliano in Rocco Bilancio qua, Pantera, ascolti il carretto siciliano.